ala, ala yahuddu ala mat tabi'i, ada pada tulisan, tiada pada baca, ada pada bacaan, tiada pada tulisan, dibaca pada keadaan dua harakat. Ta'ami, ain alif di atas a, mat asli, al miskin, alif lam sukun, alif lam mati, alif lam qamariyah, miskin. Kalau diwakafkan sama seperti dua ayat sebelumnya, mat alif disukun, dibaca panjang pada kadar 2 atau 4 atau 6 harakat. Ayat yang keempat, fawailul lil musallin. Fawailul lil musallin, lam 2 dapan lun bertemu dengan lam pada musallin, hukumnya idgham bila unah, memasukkan bunyi tanwin ke dalam huruf lam tanpa dengung, ataupun lebih, iaitu pun juga disebut idgham kamil. Al musallin, al musallin, alif lam sukun, alif lam qamariyah, musallin, lin, kalau diwakafkan sama seperti 3 ayat sebelumnya, mad arif disukun, dibaca panjang 2 atau 4 atau 6 harakat. Ayat yang kelima, alladzina hum an salatihim sahun. Alladzina, alif lam sabdu, alif lam samsiyah, alladzina dal bawah dhi, ma asli, hum an, mim mati jumpa ain, hukumnya izhar syafawi, mematikan, menyatakan bunyi mim mati bertemu dengan huruf ain. An salatihim, nun mati jumpa sad, hukumnya ikhfa haqiqi, menyembunyikan bunyi nun mati bertemu dengan sad. Salatihim, lam alif di atas la, mad asli, tihim sahun, mim mati bertemu dengan sin. Mim mati bertemu dengan sin, hukumnya izhar syafawi, menyatakan mim mati bertemu dengan huruf sin. Sahun, sa alif di atas sa, mad asli, hun, apabila waqaf maka dibaca ma'arif disukun, baca panjang pada kadar 2 atau 4 atau 6 harakat. Alladzina hum yura'un, ayat yang ke-6. Alladzina hum yura'un, alladzina, alif lam syamsiyah, alif lam sabdu tasydid, dzal ya bawah dhi mad asli, alladzina hum yura'un, mim mati jumpa dengan ya, izhar syafawi, menyatakan, menzahirkan bunyi mim mati bertemu dengan huruf ya. Yura'un, ra pertama sekali, ra itu dibaca dari atas, tebal, namanya tafkhim. Ra'un, ra alif di atas ra itu bertemu dengan hamzah dalam satu kalimah, itu yura'un, hukum dia is mad wajib muttasil, wajib dibaca pada kadar 6 harakat, kerana ianya huruf mad itu bersambung dengan huruf hamzah dalam kalimah yang sama. Yang ke yura'un, kalau itu wakafkan jadilah dia mad arif disukun, dibaca 2 atau 4 atau 6 harakat. Ayat yang ketujuh, wa yamna'unal ma'un. Yamna'unal ma'un, mim mati jumpa dengan nun, izhar syafawi, menzahirkan mim mati bertemu dengan huruf nun dalam kalimah yang sama. Wa yamna'unal ma'un, hukum dia izhar syafawi. Na'u, ain waw dapan u, mad asli. Wa yamna'unal ma'un, al ma'un alif lam qamariyah, alif lam sukun, ma mim alif di atas ma, mad asli, un, bila kita wakafkan jadilah ma'arif lis sukun, dibaca panjang 2 atau 4 atau 6 harakat. Wallahu a'lam. Itu sedikit kupasan hukum tajwid dalam surah Al-Ma'un ini. Kemudian kita pergi pada terjemahan harfiah. Bismillahirrahmanirrahim. Adakah ra'aita, kamu tahu, kamu ni tuju pada Nabi Muhammad SAW khususnya dan umum bagi kita. Allazi, orang yang yukadzibu, mendustakan, bidin, agama. Jadi ba itu
ba zaidah, ya, untuk mencantikkan ayat. Tak ada fungsi di situ, Jadi bidin, agama. Yang kedua, fadzalika, maka itulah allazi, orang yang yad'u, menolak al-yatim, anak yatim. Ayat ketiga, wala, dan tidak, yahuddu, mengajak ala, atas ta'ami, memberi makanan al-miskin, kepada orang miskin. Ayat yang keempat, fawailun, maka celakalah, ataupun setengah pendapat katakan, maka wailah, balasan, lil musallin, bagi orang-orang yang sembahyang. Keempat. Kelima, allazina, iaitu orang-orang yang hum, mereka itu, ini orang yang sembahyang itu, dari solatihim, solat mereka, sahun, adalah lalai. Mereka ni sembahyang tapi fikirannya merawang, ataupun hatinya tak ada dalam solat itu, dalam sembahyang itu, hatinya merawang ke lain. Allazina, ayat ke-6, allazina, orang-orang yang hum, mereka itu, yuraun, riak. Dan ayat yang ke-7, wa, dan yamna'una, menahan al-ma'un, barang-barang untuk membantu ini orang lain. Itu dia sedikit terjemahan harfiah surah Al-Ma'un. Maka kita terus pergi kepada tafsir surah Al-Ma'un. Kita pergi kepada tafsir surah Al-Ma'un. Di bawah tajuknya, orang-orang kafir yang engkar kepada balasan akhirat, dan orang munafik yang bersikap riak dan balasan yang menimpa mereka. Firman Allah SWT, Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu biddin. Pertama, tahukah kamu orang yang mendustakan agama? Fadzalika alladhi yad'ul yatim. Kedua, iaitu orang-orang yang mengherdik anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan yang tidak ketiga, dan tidak menggalakkan manusia memberi makan kepada fakir miskin. Fawailul lil musallin, keempat, maka celakalah orang-orang yang sembahyang, alladzina hum an salatihim sahun, kelima, yang lalai daripada sembahyang mereka, alladzina hum yuraun, yang keenam, yang riak, wa yamna'un al-ma'un, ketujuh, dan yang mereka enggan memberi pertolongan. Sebab turun ayat pertama, firman Allah SWT, mafhumnya, Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu biddin. Tahukah kamu orang yang mendustakan agama? Ayat pertama surah Al-Ma'un. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata, ini diturunkan kepada Al-As bin Wa'il As-Sahmi. As-Suddi berkata, ini seorang ulama tafsir kalangan tabi'in. As-Suddi berkata, diturunkan kepada Al-Walid ibnu Al-Mughirah. Ada yang berpendapat ia diturunkan kepada Abu Jahal. Beliau adalah penyelia seorang anak yatim. Pada satu hari, dalam keadaan tidak berbaju, anak yatim itu datang meminta sedikit harta yang dikumpulkan sendiri kepada Abu Jahal. Lantas Abu Jahal menolak ke tepi anak yatim tersebut. Manakala Ibnu Juraish berkata, ia diturunkan kepada Abu Sufyan. Menurut riwayat, Abu Sufyan menyembelih unta setiap minggu. Maka datanglah anak yatim meminta sebahagian daripadanya. Beliau lantas mengetuk anak yatim tersebut dengan tongkatnya. Lalu Allah SWT pun menurunkan ayat surah ini. Itu dia. Begitulah sebab turun ayat yang pertama. Maka kemudiannya sebab turun ayat keempat. Firman Allah SWT mafhumnya, fawailul lil musallin. Firman Allah SWT, fawailul lil musallin. Mafhumnya, maka celakalah orang-orang yang sembahyang. Ayat 4 surah Al-Ma'un. Diriwayatkan oleh Ibnu Al-Munzir daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengenai ayat tersebut. Beliau berkata, diturunkan kepada orang-orang munafik. Mereka mempamerkan ibadah sembahyang mereka kepada orang-orang Islam bila bersama mereka, tetapi meninggalkan ibadah tersebut apabila orang-orang Islam tidak ada bersama. Mereka juga tak suka memberi pertolongan atau menyiapkan sesuatu kepada orang lain. Itulah dia sebab turun dua ayat dalam surah Al-Ma'un ini, ayat pertama dan ayat yang keempat. Maka disitulah titik perbezaan pendapat antara ahli-ahli tafsir berkenaan status surah ini sama ada surah Makkiyah atau surah Madaniyah. Kerana ayat pertama, kalau berdasarkan sebab turunnya tadi, jelas berkaitan dengan jelas menunjukkan
ayat